Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura duniyar mazé asé de Rohingya maa baf báiyain, dhaktor báiyain, mastor báiyain, eskulla báiyain, onora añár hotágan fúno. Ki buli hoilé, Bangladecór rifuzi kemor mazé RSO walaye zaga bozaga boithók ókkol der. Pablik zonogonoré bukot loibálla buli óre dhoilla bodhoilla torika ókkol lor. Zaga bazaga waz fara ókkol der. Koumoré bálai dahádde, gom dahádde. Hás gorí kemp 17 mazé RSOr komandar beggín miliyóre natfat dolainné de onora hoói faro no hoó zani. Onora hoói no faillé añár hotáttun buzí faribá, saiyó faribá. Natfat dolaníyoré dhoilla bodhoilla torika liyaré córiyotor hélaf ham ókkol gorér ítara. Nicá hár, gaza hár, dhoilla bodhoilla kettali ókkol gorér. Dhoilla bodhoilla kettali ókkol gorér, mor báiyain, murubbi hozorot ól. RSO wala ki Arkanor zobinor mazé jahad goríbolla uiththé dé, naki kemor mazé ayaci, kúici, bormaci goríbolla uiththé dé, onora dekíle buzí faribá. Ar hás gorí Noukafilor eriyat, Kutufalongor eriyat iriya zaga bozagar manúic dhakiyóre waz fara ókkol der uwa. Ítara waz fara der de kiyólla yián hoilé, e guruf hínottún koum bicí duré giyé goi. Koumoré hañsé aníbolla, koum liyaré mili zuli táibolla kucíc gorédde mor báiyain. E dhoilla bodhoilla guruf híne rifuzi kemor mazé dhoilla bodhoilla manúicoré kúni ókkol goijjé, kidnap gorí gorí thiañ fuicá gunári loiyé, dhoilla bodhoilla zulúm ókkol goijjé de onora beggíne deikkó. E zulúm hín foórai zaibolla bóliyóre waz fara der, natfat dolaníyoré nasar, dhoilla bodhoilla torika liyaré Ruáingga koumoré bukot loibolla sar. Onora waz fara diyóre koumoré bukot loibolla soódde, etókkal hoçé gila goi, waz fara nodiyóre, ya onorár gurufóre pablik zonogon beggín miyaiyaré dóngco goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé ya pablikor bukor mazé góilto soódde, honó hálotor mazé tuáñráre pablik zonogone tuáñráre bukot ózai noloibó. Yián mone raikkó onora. Tuáñrár cómoi hañsá aigiyé goi. Zeto dhila waz fara diba dogói, zeto dhila natfat dolaní nasibá nasogói, pablik zonogone tuáñráre bukot bazai loito no honó hálotot. Kemor mazé rajniti goríbolla, zimmadari goríbolla, koumottú thiañ suñí suñí háibolla, hodún manúic ókkol maçál gorór, alikín bóli hoói hoói dóri dóri loizai loizaiyóre dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorór. Duniyar uore koume yó maf nogoríbo tuáñráre, Allaye yó tuáñráre honó hálotor mazé maf nogoríbo. Mone raikkó iín. Ar hás gorí Kutufalongor kemp 2 ziyán asé, yiánor mazé pablik zonogon beggín niyoliyóre maiyafuain só siyasir ofisor mazé zaiyaré hoódde ki, añára RSOr guruf nosai hén hoiyóre sorkaroré bisar der. Kemp 2r eriyar mazé ze torika liyaré pablik zonogon baáire sorkaroré bisar dibolla baáire, Lambaciyar eriyat, kemp 1or eriyar báiyain, murubbi hozorot ól, onora yó niyoli zogói, kemp 3r báiyain ó niyoli zogói, kemp 4or murubbi hozorot ól, onora yó niyoli zogói, kemp 17or pablik zonogon beggín niyoli zogói, kemp 18 gunó niyoli zogói. Hár ekkán kempor pablik zonogon beggín ettefak óiyoré e koumoré zulúm gorédde guruf ziín asé, RSO walar guruf edde yariyor guruf, itaráre onora honó hálotor mazé maf nogoríba. Beci zulúm gorí félaiyé. Óiya noóiya manúic beci mari félaiyé. Ratiya tahajjud nomás foitté uçédde, híinoré alikín bóli hoiyaré mari félor. Alikíne ki goijjé tuáñráre engorí? Engorí ki manúic maçal gorí félor alikín bóli hoi hoi? Dóri dóri loizai loizai engorí ki thiañ gunári lor? Koume beggín deikké tuáñrár gún. Tuáñra zeto natfat dol nasaibá nasogói, zeto waz fara diba dogói, onoráre koume honó hálotor mazé maf nogoríbo. Mone raikkó iín. Ankorib thaim tuáñrár hañsé foóñiccé gái. Buzí faijjó né? Ar Kutufalongor kemp 2r Fablik zonogon báiyain ziín asó, onorár becá-becí cúkuriya, onorá yaki niyoliyoré hókkor abas dibollá kucíc gorór. Aró bec gorí niyoliyoré hókkor abas dibollá bóliyoré onorá kucíc goró. Incáallah, Allaye kamiyab goráibo onoráre. Hár ekkán kemor fablik zonogon beggín niyoliyoré ARSO wala diye, ARU walar guruf inoré sáço onorá. Allaye kamiyab goráibo incáallah, onorá beggín ettefak ói zogói fablik zonogon. Buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.